Putri, anterin Mama sekarang yuk ke Amerika. Mama pengen nonton bioskop di sana. Yuk, Ma. Nak, kamu kenapa, Nak? Enggak apa-apa kok, Ma. Cuman batuk biasa doang kok tadi. Bukan, Nak. Itu bukan batuk biasa. Tapi itu batuk luar biasa, Nak. Bodyguard! Mama mau ngapain, Ma? Putri, bodyguard! Iya, Nyonya. Siapkan pesawat pribadi menuju Dubai sekarang. Putri sekarat, bodyguard. Sekarat dari mana, Ma? Ini Putri cuma batuk biasa doang. Cepat, bodyguard. Siap, Nyonya. Nah, ayo kita ke Dubai sekarang. Gak mau, Ma. Putri ini cuma batuk biasa doang, Ma. Bukan, Nak. Tenggorokan kamu harus dioperasi sekarang. Kamu dengerin Mama. Gak usah kamu ngelawan. Ayo kita berangkat sekarang, Nak. Ma. Jadi gimana, Dok, anak saya? Anak saya sakit parah ya, Dok. Anak Ibu baik-baik saja kok, Bu. Tuh kan, Ma. Baik-baik saja. Anak saya loh batuk-batuk, Dok. Itu artinya tidak baik-baik saja, Dok. Ya, anak Ibu cuman batuk biasa aja, Bu. Tidak ada yang parah kok, Bu. Aku bilang juga apa, Ma? Enggak, anak saya nggak baik-baik aja. Tenggorokan anak saya itu harus dioperasi. Mama, saya nggak mau anak saya kenapa-napa. Dia ini anak saya satu-satunya. Cuman dia yang akan mewariskan 17 perusahaan saya dan suami saya. Jadi tolong operasi sekarang dia, Dok. Tapi, Bu, cukup, Ma. Malu tau, Ma. Tuh kan anak saya sakit keras, Dok. Tolong dia sekarang, Dok. Ini uangnya, Dok. Apaan? Orang cuma batuk biasa doang. Ma.